Қалада тағы екі адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Індетке шалдыққан 27 жастағы жігіт өзі сынама тапсырып тексерілген. Ал 23 жастағы қала тұрғыны дене қызуы көтеріліп, жөтеліп, жедел жәрдем шақырған. Екеуінің де бұрын вирус жұқтырған адамдармен байланыста болғаны анықталды. Қазіргі уақытта пациенттер жұқпалы аурулар ауруханасында оқшауланды. Жағдайлары қанағаттанарлық. Хаттамаға сәйкес тиісті ем алып жатыр. Олардың жақындары медициналық бақылауда. Ошақта профилактикалық эпидемия мега қарсы шаралар жүргізілді. Айтып өтсек, облыста 233 COVID-19 инфекциясын жұқтырған адам бар. Оның 164-і емделген.